Так. Ассаламу алейкум, Маквай. ХӀара видео, хӀара прямой эфир са Султаниг ю, Борз Барзаев бохуш канал ю-кх цуьнан YouTube чохь. Коллега-блогер ву. Ин цхьана Европе Ӏаш ву, мичахь Ӏаш ву ца хаьа суна, бакъдерг дийцича, вуьшта вевзаш вац. Султан, ассаламу алейкум. Магомед Дасаев, ва алейкум ассалам, Мухьаммад, хьоьга. Султан, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, вежарий, йижарий, массаьрга салам маршалла ду шуьга. Так, валлахӀи, селхана сарахь вон ду и Султанца йина йолу и цхьа видео, прямой эфир йина, иштта яздинера цо и. Дукха чӀогӀа йо-йо хьоьжуш цунна. Цецваьлла дукха чӀогӀа цох хазахеташ а, воккхавеш а Ӏийна со, Султан, бан аса гӀеххьачул эхь а кхетийта, бакъдерг дийцича. Дела реза хуьлда хьуна, хьуна и комментарийш яздинчарна, дика дош аьллачарна. ТӀаккха массаьрга салам маршалла, ва алейкум ассалам, массаьрга. ВаллахӀи, Султан, Дала дукха войла, гуш дара ахь мел чӀогӀа даггах бохуш ду. ТӀаккха оцу комментарийш ешча нах, аьлларг а, дийцинарг а дуй, еша а йийшира ас. ЧӀогӀа хазахийта бакъала, Дела реза хуьлда хьуна, оцу яздинчарна, хьан накъосташна. ХӀинца, валлахӀи, бакъдерг дийцича, суна хӀинца къамел дан дика эхь а ма хета, хетам. ТӀаккха хьалха иштта цхьа холчу хӀоьттина, цхьацца хӀумашна цхьа видео йинера-кх юха, дӀаяьккхира аса, дӀаяьккхира аьлча, дӀакъовлара-кх аса йолчу. Цу хенахь и Гагина иштта дуьххьара связи ваьллера хьо, Султан. Ахь цу хенахь иштта и яьккхина йолу видео иштта суна лерина. Аса и хьо цхьа, и дукха хазъелла, и хьо дохко ваьлла, ахь и дӀаяккхахьа аьлла. Яхьъян юха-юха чуьра скачать дина сайн телефон тӀе. Хийла юха-юха цуьнга хьоьжуш а Ӏийна со. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда хьуна, массарна а, соьх цхьа бӀабулуш. Иштта Дела реза хуьлда, хӀинца язош, еша а гӀерта со юккъехула, бакъдерг дийцича, хӀинца со балха ваха везаш дукха хан хир яц сан юха. Делахь, Султан, хӀинца массаьрга а аьлча, хӀинца муха эр дара иза? Султан, хӀинца ахь иштта и дийцарна, ас цхьацца хӀума дуьйцу хьуна, хӀинццалц и дийца эхь хеттера суна, ас атта иштта цхьа дийца дагахь а вацара со, хӀинца ахь аларна дуьйцу хьуна. Со жима волчу хенахь, хӀинца сайх лаьцна дуьйцуш, товш-м дац и. Жима волчу хенахь, ворхӀалгӀа классехь вара со. ВорхӀалгӀа классехь доьшуш волуш, и ворхӀалгӀа класс дӀа а яьлла, восьмой классе тхо дехьадош, борхӀалгӀа классе дехьадош, трудовой лагере дигнера тхо школера. ТӀаккха цига школе тхо дигинчу хенахь, Троицкехь дарий, Троицкий юрт ю-кх станица, цигахь дарий. ТӀаккха, в общем, цхьа иштта хало хьал дара цигахь, тхо баш билгало а дацара, ма-дарра дийцича, оха баш болх а ца бора. ТӀаккха тхуна луш йолу яа хӀума цхьа чу картол тосий, шаьвира тосий, картол карийча оцу чорпан чохь тхуна доккха хӀума а хеташ. И бепиг дӀа а даьхьна, стол тӀе охьадиллича, и бепиг стол тӀе дӀа а дой, киснашка дӀалечкъош, ворхӀалгӀа классера бераш ма дарий тхо, тхоьл баккхийчара а леладора, шаберш мица бара цигахь. Иза цхьа хало дохкуш дара-кх, бакъдерг дийцича. ТӀаккха болх бан арадаьхча, тхуна я болх бан ца хаьара кхуза мелла а городской школа лоруш юкъара, тхуна баш болх бан ца хаьара, в общем, тхо соответствующий кормить дора, иштта хьал дара-кх. ТӀаккха тхан классера, кхечу классашкара школашкара бераш дара цӀа оьхуш. Прям Бакинский трасса тӀехь гена йоцуш лаьтташ яра и трудовой лагерь, тӀаккха цӀа ван а хала а дацара, ара а ваьлла, оцу некъахь куьг лаьттачхьана оцу автобусега, машенега цара хьа цӀа валора. Юха, иштта тхан цӀа оьхуш, цӀа оьхуш, тхан, ну, цхьа третий класс а эр ду-кх, муха а дӀа цӀа еанера. Ах класс еана хила мегара ца суна. Иштта цӀа баьхкинера, тӀаккха иштта цаьрга хьоьжуш Ӏаш волу, Тхан классера цхьа ши кӀант цӀа вуьйра, цара хьо вогӀу аьлча, Дела вогӀу кхузахь, дан хӀума дац, хаза дац аьлла, со а царна тӀаьхьахӀоьттина цӀа веара, седьмой класс юкъе. ТӀаккха со цӀа кхаьчча, тхан да, нана а чохь дара. Со цӀа кхаьчча хаза а хетта гуттар а иштта. Жима волчу пионерский лагере вахана вахийтинера цара цкъа шозза, ну, иштта ара а ваьлла, трудовой лагере цхьанхьа иштта дӀавоьду аьлла, иштта хӀума дацара. ТӀаккха гуттар а хаза хетта со цӀа веана, тхан нанас суна чорпа йоьттина, яа хӀума охьайиллина, тӀаккха сай цхьана шина кӀирнах лартӀехь дика хӀума йина а воцуш волу сай яа хӀума охьахиъна со, иштта хӀун ду, мила ду хетта а хеттина, тхан да аравелла, тӀаккха нана юххе охьа а хиъна, хоьттуш ю кхидӀа хӀун ду, мила ду, муха дарий, иштта дарий, вуьшта дарий, тӀаккха шу цӀа муха кхаьчча бохуш. ЦӀа муха даьхкина шу, хӀокху школе кхаччалц хьадалийра шу автобус, по домам дӀасадигара шу бохуш, цхьа хӀумаш хоьтту цо, хӀан-хӀа, элла, Черноречье кхаччалц иштта хьадаьхкина, тӀаккха хьадаьхкира аьлла. Черноречье охьадиссина шу, сехьа хьанна ца далийна шу оццул дукха хилча, тхо кхоъ бен вацара, элла. Муха кхоъ бен вацара шу? Шайн биснарш мичахь бу аьлча, цигахь бу аьлла. Цигахь муха бу уьш? Шу трудовой лагере дахана дац, шу цӀа ца даьхкина аьлча. ТӀаккха объяснить де аса, цигахь иштта а дара, иштта а дара, яа хӀума дика яцара, меца хан яра, дара, важа дара, аьлла, сайн дагахь хӀинца со поддержать вийр ву аьлла. Цундела тхан нисса ах класс почти цӀа еанера, тахана цӀа вогӀуш цхьа ши накъост вара тхан классера, цаьрца а хьан цӀа веана со аьлла. ТӀаккха бисина накъостий буй хьан цигахь аьлла. ХӀаъ, иштта-м цхьа ах класс а хӀинца йисина цигахь аьлла. ХӀа, дика ду делахь аьлла. Кхин хӀума ца олуш, хьала а гӀеттина, дехьа чу елла тхан нана. Юха 3 минот яьлла, юха сехьа чу елла, хӀума юуш Ӏаш волу. Суна юххе пхи сом охьадилла цо. Цу хенахь, муьлха год ю, где-то 84-й хир ю-кх, примерно 83-й хир ю, со 69-й год рождения ву. Дуккха ахча ду-кх пхи сом, вайна хаьа-кх цу хенахь хӀун дара. И пхи сом охьадилла цо суна юххе. ТӀаккха и ахча гича сайн цецваьлла со я, а хӀун де аьлла цо? Кхана Ӏуьйранна 7 даьлча, тхо хьалагӀоттур ду хьуна аьлла. Тхо гӀойтча, хьайн хӀокху чохь лар ма хилийталахь аьлла. Ас дега хьо просто хьажа хӀотта цӀа веанера эр ду хьуна, хьо вада а ведда веаний хаахь, и цо ма гитар дац хьуна аьлла. ТӀаккха кхин цхьа хӀума запомнить делахь аьлла цо. Велла дӀаваллалц дика запомнить делахь аьлла. Кхин хьо дийна а волуш, цхьана хьайн накъостий бица а бина, цхьана халонехь хьайн накъостий бита а битина, хьо ведда цӀа веана аьлла суна хези, и неӀ, и ков, и неӀ хьайна дӀакъевлина юй хаалахь, хьайн да-нана дан а даций хаалахь аьлла. Кхетта йогӀу аьлча, кхета, чӀогӀа кхеттера, цу хенахь кхеравелла хӀинца а метта вац хӀума дара дийча. ТӀаккха хӀинца хьалха шарахь ду-кх, не, дац, хӀинца бӀаьстенна ду-кх, хьалха бӀаьстенна. Иштта цхьа дуьйцуш, хӀинца тхан нене ас хӀара диний, важа диний бохуша, ас лелош долу хӀума дийца а ма ца дуьйций, цхьа, ну, эхь хета ас, ни разу почти дийцина а дац цхьа хӀума. Юха, эццахь цхьа Ӏаш волуш, хӀума юуш Ӏаш волуш, цхьа хӀума дийцира ас. Ас дийцинарг хӀун ду, иштта цхьа нах, иштта гӀо деххийра, хӀу цхьа Адыгеяхь цхьана зударшна зарплата дӀа а ца делла, оцунах кхин аьтту а ца баьлла, аьлла, иштта гӀуллакх ца хилла сан аьлла, сайн гӀуллакх ца хилларг дийцира ас цунна. ХӀара, хӀара, иштта аьллера цара, иштта хьоьжуш гӀуллакх а ца хилла тхан, иштта нисделла аьлла, ас единственный дийцинарг хӀун ду, ала гӀуллакх ца хилларг ду-кх ас цуьнга дийцинарг, кхин хӀумаш баш дуьйцуш вац со цуьнга. Цо иштта Ӏийна, Ӏийна, гӀо ма ду делахь, гӀуллакх ца хиллехь. Хьо кхаба а кхаьбна, кхиа а вина, хьоьга деша а дешийтина, дӀахӀоттийнера, хьо хьайн нахана аренца хьо пайденна хилийта, хьоьга оьшучунна гӀо дайта, хьо грамотный ву, кхиберш грамотный, хьо санна ца хилла мега, царна иштта гӀо дан деза, ахьа а дан деза, кхечара а дан деза аьлла. Эхь дукха делахь, хьоьга гӀо ца дан делахь, вообще, дӀадаьккхина ас везаниг. Юха холчу хӀоьттина, цу чуьра араваьлла со, Адыгеяра представителиг дӀаетта ас Ахвадиг. Ахвад, дела, ситуация ю, хӀун дина, хьажийтахьара вай шен и накъост, цхьа накъост вара-кх оцу зударшна зарплата дӀа ца делла иштта аьлла. Оцу накъостана Дела тӀаьхьавалалахь аьлла, хӀун де, чӀогӀа йоӀарш хӀоьттина хьуна со аьлла. Иштта цхьа ши история яра-кх аьлла. Султан, ас хьуна леррина дуьйцуш ду хьуна хӀара, ахь дина къамел а, селхана хьуна цхьа чӀогӀа дег дог цӀена цхьа хаза къамел динера ахь, ХӀинца муха эр дара, открытость на открытость олий. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду. ТӀом болчу хенахь ду, хӀинца дех лаьцна аьлча, уже со воккха хилла хан ю. Дегара хилла суна урок ю-кх, тӀом болчу хенахь ду хӀара, гӀалара ара ца долуш, хӀара шолгӀа тӀом болуш диснера, шуна ма хаьа, хӀара блокада яра, кхидерг дара, тӀаккха хӀокху Ӏалде Ӏаш ду тхо. Юха отец хӀокху цхьа техстанцехь болх беш вара. ТӀаккха Черноречье дӀакхочу цигахь. И чу етташ снарядаш ю, бомбанаш ю, кхиерг ю, обстрелаш ю, кхидерг ду. Ас дийца ца оьшу, вайн массарна хаьа цу хенахь муха дара, хӀун дара. ТӀаккха бакъдерг дийцича, масех дийне довлахь, кхин хене дойр дац аьлла, массеран дог-ойла а ю. Примерно иштта хӀара тӀом пережить бийр бац, выжить дийр дац аьлла, примерно иштта 100% ощущение яра-кх сан. Юха, масийттаза а элира-кх, масийттаза а элира-кх отец. А цуьнан оцу цхьа котельный яра цуьнан, оцу чохь кхо электродвигатель яра цуьнан лаьтташ, цхьа свет луш яла, шерх, генератор шерх, в общем. Цо элира-кх, Дела, и цхьа хӀума доладелла, уьш чубаьхкиний, дӀабаьхкиний, хӀума хилча, и генераторш на металл яьхна дӀахьур ю-кх цхьаммо. Кхано йоху хӀара хӀума дӀадирзинчул тӀаьхьа болх бан а лела, оьшур ма яра уьш, кхоам бу-кх церан, хьайохьур яра вай уьш, аьлла, цкъа а, шозза а элира отец. ТӀаккха генераторш мича юьйцу тхуна, реально тхан цӀийнан, оцу чу етталуш йолу хӀумаш под свист, хӀун яра, миномётный снарядаш охьаэгаш юххе, суна дага а догӀуш, хьалха тӀом болуш ткъа чу кхеттера уьш масийттаза, а хӀинца долуш 15 метр юххе кхеча, 10 метр юххе кхеча, кхин а жимма дехьа кхеча, дукха охьаеттаеллера, дукха еттаеллера уьш, бомбанаш еттаеллера гонах, в общем, дукха хьал ду. Оцу юккъехула отец генераторш юьйцуш, ахьа хӀун генераторш юьйцу, отец, аьлла цкъа аьлча а, йо-йо, и дуьйцу цо, Дела, тхо кӀирне долий ца хаьа, просто хӀокхуьнан дог дика до ас аьлла, цхьа и старая двойка «Жигули» яра сан, иза «Золотая охра» аьлла цхьа оранжевый цвет яра. Оцунна тӀехь цхьа тележка а тесна, и генераторш хьаэца аьлла вахана со. Вахана тхо ши дӀакхаьчча, иштта Черноречье йолу меттиг ю, дӀакхаьчча, чу а ваьлча, оказывается, дукха яккхий генераторш хилла уьш. Шина стаге юккъе лом тесна бен хьала ца айбалуш. ТӀаккха шайн болтами прикрученный ю уьш, кхоъ ю уьш. ТӀаккха первый хьаяста волавелча, со первый хьаяста волавелча, отец элира соьга: «ХӀан-хӀа, и яг ю, и ма яста хьуьлла дехьара шиъ хьаоьцу вай шимма цкъа хьалха», аьлла. Дика ду аьлла, оцу второй лаьтташ йолу генератор хьаэцна, тӀейиллина ас, третий, ас аьлча, оха шимма третий лаьтташ йолу генератор юккъе лом тесна хьала а айбина, халла яьхна, оцу тележке тӀейиллина оха. ТӀаккха и второйниг хьаяьстина, и хьайохьуш моментехь Черноречье тӀехула уже вертолёташ доладелла-кх. ТӀаккха кеман дӀа тӀех эккхар дара, вертолёто йоьдуш йолу машен яла а юла а юьтур ма яц, цхьа а машен лелаш ма яц, цхьа а движени ма яц цу хенахь. Вообще, ша чу етташ йолу хӀума йоцург, цхьа а адам гуш дац, тишина ю. ТӀаккха цу юкъахь лаьтташ цхьа машен ю. ТӀаккха и шолгӀаниг тӀейиллича, и вертолёташ хаза ма хеззехь, уьш хьакхачале цӀа дан кхуьур дарий те хӀокхеран, хӀокху эрна, цхьа открытый меттиг ю, цигара дехьа догӀу кхуьур дарий те аьлла. Тоделла машен хьаллатеш волу со я, ара ма ца волу те аьлла. Чу хьаьжжа, и йоьхна йолу генератор хьайоссуш волуш ву-кх и. Ой, вертолёташ хьакхочуш ду. Ас цецваьлла, ас бах, дада, хьуна догӀуш вертолёташ ца хеза, хӀинца уьш хьакхачахь вай, вообще даха дог ма дац, и хӀун до оцунах аьлла дуй? А, Султан хьакхаьчча. Султан, салам алейкум. ХӀара хьуна дуьйцуш ду хьуна, хӀинца бен ца ваьллехь, юха повторно тӀаккха ладугӀура а, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда хьуна. ТӀаккха и кхоалгӀа йоьхна йолу генераторах хӀун до ахь, хьуна вертолёташ ца го хьуна, ца хеза хьуна хьадогӀуш, уьш хӀинца хьакхачахь вай, да, вай цхьа а даха дог ма дац вай, дийна цӀа кхочур ма вац вай ши, йита а йоьхниг мукъана аьлча. Цо аьлларг суна чӀогӀа урок хиллера бакъдерг дийцича. ХӀара тӀом дӀабаьлча, кхидӀа нах баха безаш бу, лела безаш бу. ХӀара тӀом дӀа а баьлла, хӀара балха тӀе. ТӀом дӀа а баьлла, хӀара балха тӀе, хӀара генератор шиъ хьаеачу хенахь, Оцу бухара, оцу гӀаскхаша яьхьна, я металл лахьочо яьхьна, и юьххьехь дӀахьур ю цхьаммо. ТӀаккха аса ши генератор хьаеача, и третийниг аса дӀаяьхьна хир ю аьлла. Аса и цхьана сайнитан, я цхьана къайлаяьккхина, я дӀайоьхкина аьлла. Нехан шеко хила мега цу хӀуманах. Нехан цкъа хьайх шеко хилийта мегар дац. Хьо, ахь хӀума лачкъийна аьлла дагадаийта мегар дац аьлла. Хилахь хӀокхунах хӀуъа хилахь хьаяккхал хӀара кхоалгӀа генератор аьлла. И кемдо, и вертолёташ тӀехула хьакхаьчча довлий, цхьа Делан къинхетам вай, хала Делан балица и третийниг тӀе а йиллина, и третий генератор тӀе а йиллина, Делан къинхетам царна цӀа кхеча тхо, бакъдерг дийцича, и тӀом, и цо дӀабирзина, и хӀума нисделча хенахь, и техстанци лаьттана меттиг ца йисина, бакъдерг дийцича, цунах дуй. Отец уже цхьана дӀалуш, вукхунна дӀалуш, иштта дӀайуьйлура уьш. Иштта хӀумаш ду, цхьа, хӀинца ас обычно дуьйцур доцу хӀумаш ду уьш, обычно дуьйцур доцу хӀумаш ду уьш, Султан, хӀинца ахь цхьа гуттар а цхьа открыто къамел дича, ахь дийцинчунна дуьхьал дуьйцуш ду хӀара, тӀаккха кхин цхьа хӀума дагадеана суна. Оцу балха со хӀоттийна, неожиданно сайна и шадерг хаа хиъна, суна цкъа дагадеана хӀума дацара. ТӀаккха со цхьа ши де даьлча, кхо де даьлча, мелла а оцу хӀуманах осознать дина со ваьлча, цхьана Ӏуьйранна хьалагӀаьттинчу хенахь, ХьажцӀа вахана волчу хенахь, ас цигахь доӀа дечу хенахь, ас дех хӀума дагадеана суна. Минахь да точно дарий дагадогӀу суна, Минахь ас иштта дехар дина, тӀаккха Арафатехь дара дацара хӀинца иштта ала дага ца догӀу суна бакъ дийцича, но Минахь-м точно дарий. Иштта сайн ма-хуьллу шадерг Деле наха доьхуш дерг, деха дезаш дерг, и дехчул тӀаьхьа, иштта тӀаьхьа кхин цхьа хӀума а дийхира-кх аса. Мелла а, хӀинцачул а, иштта нахана, иштта накъосталла дечахь, иштта дакъалоцуш кхин а алсам аьтту баккхий, иштта мел баккха меттиг ло суна аьлла. Иштта цхьа дехар дийра цунна, тӀаккха и дагадеана суна Дала иштта цхьа, оцу хӀуманна жоп делла, цунах цхьа бахьана хилла, хӀинца иштта хир ду-кх хӀара аьлла дуй, тӀаккха. Муха делахь а, хӀинца, муха эр дара иза? Балха тӀехь далуш дерг бен дийр дац, шега хӀун далур ду ала ца хаьа. ТӀаккха первый зам мэра бохург, зам ву, первый велахь, десятый велахь, заместитель ву. Цо шен хьаькамо бохург, цуьнга хьажа а хьаьжна, цуьнан йолу возможность бен цхьанний болх бан йиш а яц. Оцу балха тӀехь йолу возможность бен болх бан йиш а яц цхьанний дуй. Цундела хӀара, как, ну, болх бу-кх хӀара, хала болх бу хӀара, дӀалелор бу Дала мукъ лахь. Единственное, хӀинца сан карахь хӀун ду, сан карахь цхьа хӀума ду, ас дийр дерг. ТӀевеана волу стаге сайн ма-хуьллу, цуьнан ла а доьгӀна, цуьнан хотя бы цуьнга цхьа нийса некъ бийцина, сайн кхин цуьнан цхьа бийца некъ бацахь, хӀума дацахь, просто хотя бы цуьнга вистхилла, и хӀума дан хьожур ву со, хаза вистхила мукъана хьожур ву со. Хотя бы кхин сайн хӀума ца далахь. А так, хийла хӀинца болх бахьанехь, юкъахь лелаш хила бахьанехь, шен чохь Ӏаш волу стагана мелла а цунна ца хууш дерг, алсам хууш хила мега, суна а, кхечунна а, иштта цхьана болх беш волчунна дуй, ткъа и шена хууш дерг дӀакхачийта, шена хууш дерг и стаг кхетаво, оцуьнга бийца мотт хилча, и чӀогӀа дика ду. И хӀума лело хьожур ву, Дала мукъ лахь. ТӀаккха, мунах. Муха эр ду. Цул тӀаьхьа кхин цхьа хӀума дуьйцу. Кхин цхьа хӀума дуьйцу ву тоже. Ас цкъа дийцина дац, эрам хилла цхьа кхо шо сов хан ю. Цхьа кхо шо сов хан ю, кхин цхьа хӀума дуьйцу. Тайп-тайпана хӀумаш лелийна хӀо чохь. Тайп-тайпана хӀумаш лелийна оцу проектехь, ну, цкъа дукха чуьра ваьллера со цхьана буьйсанна. Иза хӀинца муха эр дара. Буьйсанна 11 даьлча ду-кх и, 3 шо хьалха делахь, иштта ду-кх и. Буьйсанна 11 даьлча телефон туху соьга цхьаммо. Хьуьйла Европера цӀа богӀуш цхьа микроавтобус ю, Мерседес. Цуьнан и цхьана постехь сацина латтош бу уьш, Ӏуьйранна 10 даьлча дуьйна дӀа латтош бу уьш олу. Вай, цхьа связь юй цаьрца олу дуй. Ю олу, цигахь дерг хӀун ду аьлча, и цу тӀехь берш цхьана дӀабигна олу, юха цхьа кӀант цигахь арахь висина ша, в общем, цхьа чӀогӀа непонятная ситуация, хьажийша хир яра олий. Дика ду, номер ло олу ас. Номер елча, цхьана кӀентан номер хьало, дӀатуху ас цуьнга телефон. ДӀатоьхча, ну, цхьа жима стаг, цхьа суна хетарехь, цхьа 20 шо долуш стаг хир волчух тера дара-кх. Салам делла, хьо вуй, ву, аьлла. Шу иштта Ӏуьйранна дуьйна дӀа машен сацина латтош ю ма боху микроавтобус. Ю, боху цо. ТӀаккха мичахь ду шу аьлча, ца хаьа шена, боху цо. ТӀаккха шу российский границал сехьа мукъана дойла аьлча, дойла моьтту шена, цхьа баш дика уверенный вац ша аьлла, элира цо. ТӀаккха, вана, да хӀун ду те аьлла. 12 сахьт ма дуй уже доладелла. ДӀатоьхна, схьатоьхна. Юха дерг хӀун ду аьлча, Ӏуьйранна дуьйна дӀа 10 даьлча совцийна латтош дара шаьш. ХӀинца цхьа 2-3 сахьт хьалха я еана, 2-3 сахьт хьалха цкъа ша оцу машен чуьра охьавоьссинера, цхьана гӀуллакхе дехьаваьллера ша, юха ша тӀекхаьчча шена ган а гуш, оцу постехь болчара тӀе а бахана, цу чуьра шайн телефонаш хьалахьий боху цо. Ткъа телефонаш хьалахьийча, цига тӀе ца воьдуш, сеца ша боху цо. Юха цул тӀаьхьа цхьа ах сахьт далале, кхин цхьа ши машен еана, цара тӀаьхье хьалхе а хӀоьттина, и машен дӀайига боху. ХӀинца шеца хилла нах а телефонаш хьаэцна, и машен дӀайигна, ша хӀокхахь лаьтташ ву, ша хӀун дан деза ца хаьа шена, даже ша мичахь ву ца хаьа шена боху. Цхьана секундехь бехк хӀунда ду, шен кор дӀакъовла аса. Микрофон ца хилча, йиш яц, шу реза ца хуьлу. ТӀаккха шена хӀун дан деза ца хаьа боху хӀокхо. Юха. ХӀинца илла а, билла а, в любом случае, и хӀун меттиг ю ца хиъча, хӀума а дуьйцийла яц. Оцу постехь волчун тӀе а гӀой, и хӀун пост ю хатта, Красный Камень пост ю хатта, елахь яцахь и хир ю-кх аьлла, элира-кх ас дуй. Цо тӀаккха тӀе а вахана, цо тӀаккха тӀе а вахана, оцу чохь волу, оцу постехь волу цхьа солдат ву, и мила ву, короче, пограничник ву. Цуьнга тӀе а вахана, хоттуш ду цо, это какой пост аьлча, суна хьадуьйцуш хеза кху, Красный Камень элира-кх. Ахь юьйцу йо, и Красный Камень боху кху, элира цо. Ю хьуна делахь, оцу постехь цара дукха нах сецина, дукха нах дог этӀийна цара хаза нехан санна. ДӀакховдийна цуьнга телефон, элира. ДӀакховдийна. Иштта, доброй ночи, аьлла. Да, здравствуйте. О, такой, такой, Айса Хаджимурадов, директор департамента внешних связей Чеченская Республика, аьлла. Цхьа чӀогӀа представиться, с кем я говорю, аьлла. Иштта, иштта, ву ша дежурный по посту, там, стационарного, там, Красный Камень, Брянская область, и цхьа, Брянский яра-кх и схьаэтта. Иштта область ю, хӀара ду, важа ду, аьлла, ответ ди цо. Эгу, Ӏуьйранна дуьйна дӀа, 10 даьлча дуьйна дӀа латтош ю шу и, дӀайигна, хӀинца цхьана дӀайигна шу и, аша лелош дерг хӀун ду боху ас? И хӀунда совцина аша? Иштта цхьа проверка еш, паспорташ пробивать еш, цхьа хӀара, цхьа совпадение хиллера, фамилия цхьа иштта хиллера, цунна совцинера. Фамилия совпадение хиллера, хиллера. Оцу тӀехь верг розыскехь варе. Ну, не так, туда-сюда, чё-то совпадение было, аьлла. ТӀаккха шу розыскехь бу бохучеран, вы хоть представить себе можете, сколько однофамильцев, аьлла, дуй, шен любой фамилия хьаэцча, короче, сотнями, тысячами нах хуьлу, короче, лела мукъана хӀун до, аьлла. Ну, я не знаю, я человек маленький, туда-сюда, аьлла, и вистхилла шега аьлларг дичахьана волу ша, ша рядовой бен вац, аьлла. ТӀаккха шайн старшичуьнга хьакхайкха аьлча, старшичуьнга кхайкха аьлла, ца ваьӀа, шен чуьра ара бала бакъо яц, кхидерг дац, иза дац аьлла. Аса мел чӀогӀа аьлча, кхин вац ца ваьхьана, охьайиллина цо телефон. ТӀейилла дац, хӀун дийр дара те аьлла. А уьш мича бигина аьлча, и машен мича йигина аьлча, оцу цхьана неподалёку йолу цхьана городе, оцу кхо элп долчара дӀайигина элира цо. Алила я аьлла. Да хӀун дийр дара те аьлла. И дийнахь делахьара ма, хӀолла цунах. Суна хаьара хьаьнга тоха еза, хьаьнга хӀун ала деза. Вай депутат Госдумы Делимханов Адам цо хийла, цо хьааьлларг муха дара хьал. Хьайга далуш дерг айхьа хьажа, ца далуш дерг хьаала, хьахаийта, ницкъ кхочург сразу хьовсур ду вай, ца кхочург, ца далуш дерг цхьа тӀаьхьадойр ду вай, дӀахьовсур ду вай аьлла дуй. Цуьнга иштта хӀума ала йиш яра, но буьйсанна уже 12 доцучу хенахь, и цуьнга аьлча, кхидӀа цуьнан хов хир яц-кх, буьйсанна юккъехь гӀазкхаш шайн бийшам бу, церан не получится ситуация. Ӏуьйранна, тахана гӀуллакх хир дац хьуна, явно Ӏуьйранна эр ду ас аьлла бохуш, Ӏаш волу со тӀаьхьа Ӏама ца ло. Юха и, иштта дӀабиганчеран номер карор яри те аьлла, карзахваьлла, дӀахьийза со, ца хьийза со, хӀун дийр дара те аьлла. ТӀаккха кхуза цӀерачеран оцу структурин номер яккха дагадеана суна. МВД дежурный часть номер яра соьгахь дӀаяздина, хӀокху республикин МВД дежурный часть телефон тоьхна ас. Телефон тоьхна, иштта ФСБ дежурный часть хила хуьлу элира ас, хуьлу элира. Церан номер лойша соьга аьлла, юха вукхаьрга дӀатоьхна ас. ДӀатоьхча, иштта, иштта аьлла, хьаийца кхаьа. ТӀаккха иштта цхьа Брянский областера шу коллегашийн номер езара суна дежурный часть аьлча, хьо мила ву аьлла, полностью шайн фамилия, цӀе, шайн кхетта дӀаяздина. Юха хӀун лаьара хьуна, иштта, иштта номер езара аьлча, мы не даём номера, бах. Аса сан данныйш дӀа хӀунда язъеш яра аьлча, дуй, обратиться дина хилча, хоттуш дара ша. ТӀаккха илла-билла еза аьлча, в интернете посмотрите, элира цо. ТӀаккха цецваьлла, интернет чохь номераш хуьлуш шу бах аса, хуьлуш аьлла. Вай суна цкъа дагадеана ма дац, дика ду делахь аьлла. Юханехьа интернет чу хьаьжча, Брянский аьлла, ФСБ действительно номер ю-кх дежурный часть. ТӀаккха пока и шадерг доьдуш уже 12 даьлла хан яьлла, дӀатуху ас тӀаккха Брянский области ФСБ дежурный дӀатуху ас. ХӀара ду, хӀара ду, иштта, иштта, департамент внешних связей аьлла цаьрга и къамел дина, иштта Ӏуьйранна цига посте дӀабигна нах бу, шучара бигна, уьш хӀунда бигна, уьш муха бигна хаа лаьа, оцу цхьа город хӀинца суна дага ца догӀу, цхьа жима гӀала яра-кх оцу юххера, оцу городе цу чу дӀабигна элира уьш. Церан номер еза суна, церан хӀара деза аьлча, цара вообще те ловза ца ви, мы не даём номера аьлла дац, раз охьайиллина-кх цара. ТӀе дӀа ду хӀун дийр дара те аьлла, йо, аса. ТӀаккха юха яхьана пограничникаш ма бу хӀорш хьалаьцнарш. Пограничное управление язйи-кх, хӀун олу цунах, интернет чохь лаха а леха, пограничное управление Брянской области. Церан дежурный номер карийна суна. ТӀаккха церан дежурный номер дӀатоьхна ас, дежурный часть. Первый час ночи идёт. Цаьрга дӀатоьхча, дӀадийцина, схьадийцина, иштта, иштта ду, Красный Камень постик, короче, номер еза суна, элира ас. ТӀаккха цара Красный Камень, оцу начальник поста номер елла-кх цара, старший поста, чохь волу номер елла-кх цара соьга. И елча, тӀаккха оцу посте хьаькам, шен чохь Ӏаш волу хьаькаме прям чу дӀатоьхна ас буьйсанна. ТӀаккха дӀатоьхна, юха представиться дина, цара дӀаяздина со, вукхара дӀаяздина со, шайга представиться дина, хӀара ду, хӀара ду, хӀара ду. Аша и нах хӀунда сецина, аша и нах хӀун бахьана долуш сецина, иза важа аьлча. ТӀаккха цец ма буьйлу уьш, буьйсанна в первом, где-то 12:30 хан яьлла. Ас телефон тоьхча, муха дуй, хӀун дуй, ца кхета, короче. А вы как звоните, вы по какому, короче, вообще принципу звоните, аьлча. Иштта, иштта ду, там, по поручению главы республики, короче, мы мониторим проблемы с перемещением наших соотечественников за пределами республики, короче, решаем проблемы, короче, где можно, аьлла, цхьа ма хуьлу, цхьа чӀогӀа къамел де ас дуй. ТӀаккха гӀеххьачул цецваьлла и накъост. ХӀара, хӀара, иштта дара, иштта дара, цхьа ам, цхьа пробивать дечу хенахь, цхьа хӀума нисделлера, хӀара хиллера, иштта проверке бигна, цара хӀума хир дац, хьа а бохкуьйтур бу бохуш къамел ди цо. Илла а билла а тӀаккха соьга вукхеран номер ло бах ас. ХӀан-хӀа, яла бакъо яц, ца ло цо. ДӀадийцина, схьадийцина, охьайилла цо и. Юха, Ӏийна, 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 цхьа 10-15 минот яийтина, юха а туху ас цуьнга. Юха а телефон туху, цо хьа а оьцу, юха а хьийзаво ас и накъост. Юха третий раз туху ас цуьнга, цо юха а ца дича. ХӀара, хӀара, хӀара ду, шу Российской Федерации защищать призваны ду, аша беш бу болх, на самом деле шу Российской Федерации полностью дуьхьал беш бу шуна аьлла дуй. С такими защитниками, короче, России, короче, и враги не нужны бохуш, да, ца ма хуьлу, короче, чӀогӀа цуьнга цхьа гӀо вистхилла со. Ма-дарра дийцича, со шен кочара волург, цо яхьа-яхьа нах дӀабигинчера цигара и телефон номер елла-кх соьга, прямо оцу чуьра. ТӀаккха и телефон номер елла, волу цунах, ас тӀаккха яхьа-яхьа дӀатоьхча, вукху чу кхаьчча сайн чӀогӀа и хьаэцна. Телефон хӀара юй, иштта ФСБ юй, иштта юй аьлла. Ас аьлча чӀогӀа цецваьлла, и цига накъост ю, вы кто такой аьлла. Со иштта ву аьлла. Откуда вы номер наш узнали аьлча, то, что нам нужно, мы узнаём аьлла цуьнга. И сайн цхьа вуьста хилла, короче. Вы что хотели аьлча. Аша иштта дӀайигна ю, хӀара ду, хӀара ду, хӀара ду, хӀара ду аьлла дуй, аша хаза санна, короче, зулам ду аша деш дерг, короче, шу проверкаш царний, шу оцара царний аьлла, сайн ма хуьлу цуьнга къамел дича, оцу моментехь ша дерг пока ас лелош, кегош, уже буьйсанна 2 даьлла. Где-то без пяти, без 100 ночи уже. Оцу ханна тӀе даьлла, и ца луш дара и номер. ТӀаккха оцу накъосто соьга иштта ладоьгӀна, цхьа мелла резко вистхилла, вы извините, мы сами знаем свою работу, не надо нас учить, короче, разберёмся, короче, отпустим, аьлла. Цо яхьа яьхьна, охьайилла телефон дуй. ТӀаккха дӀаеттар кхин хьа ца ийца цо. ТӀаккха дӀаийна, схьаийна, делахь хӀинца. КхидӀа уже цхьа вариант хир яц сан, аьтто хир бац сан. До утра хьовса-хьовса, Ӏуьйранна иштта Делимханов Адаме телефон тоьхна, короче, цуьнга хоуьйтур ду аса и хилларг аьлла. Сайн дӀавижна со, кхин дома ца хилла, наб ца кхета суна, Ӏаш ву, Ӏаш ву. 4 даьлча Ӏуьйранна телефон етта, через 2 часа. Оцу кӀанта телефон етта тӀаккха. Телефон етта, хьаийца ас, короче. Ваша, дӀахеца хьуна уьш, дӀахеца хьуна уьш бохуш. Дуй, ма беца, самукъадаьлла. Ша берш хьабаьхкина, короче, цхьа хӀума, цхьа допрос йина, хӀара важа аьлла, дӀахеца хьуна уьш. И да хӀинца суна, и даже дага муха деанера, хӀара ша дерг. ХӀинца хьастагӀа дукха, цхьа накъосто телефон ма ца тоьхна цо, цхьа сообщение яйтара цо, иштта ду, ша чӀогӀа лийнера хьуна, ша чӀогӀа гӀийбат динера хьуна, иштта шен, тӀаккха иштта и хӀума дуьйцуш цхьамма накъост иштта нисвелла, короче, цо дийцинера шега иштта и хӀума дуй, тӀаккха и хӀума дийцича, ша иштта, ша лийра, ша гӀийбат дара, чӀогӀа дохко ваьлла, ша къинтӀера ваккха. Связи ваьллера ша аьлла. Цо иштта и аьлча дагадеана хилла дукха хан ма яра. Дийцинера иштта. Султан, хьуна просто, хьуна накъосташна жима самукъадаккха аьлла. ДӀадуьйцуш дара, хӀинца болх веш хан а ю. Горная Чечня, тебе нужно книги про такие истории написать. Дала мукъалахь, цхьа хан-зама йогӀур ю-кх вай истори яздеш, книги яздеш. Бакъдерг дийца деза, бакъдерг дийца деза. Хийла, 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 чӀогӀа ледара хӀумаш а дукха гина. Даже ас хийла шуьга цхьа истори юьйцучу хенахь, цу юккъехь цхьа тӀехь цхьа хӀума галдаьлча а, ледарло яьлча а дуй нахера, шуна хала ца хетийта, ас и ца дуьйцу шуна цхьа ледарлонаш, сайн ма хуьллу иштта къайлайоху шуна дуй. ТӀаккха, хӀунда аьлча уьш ца йийцар гӀоле дара, вай хӀо чохь дӀахьа а даьхьна, цхьа эладиттина, хӀокхо хӀара аьлли, вукхо важа аьлли, цхьа хӀума дара бакъдерг дийцича. Сайн 38 тысяч подписчик ву, ас хӀо чохь эладитта дуьйцуш делахьара, со цхьаьна луьйш велахьара, короче, со цхьа 150 тысяч подписчик волуш кхеттар вара, дукха шорта просмотраш хир яра, дуй вай. Цхьа эладитта и лерий, иза чӀогӀа эфире долу, и дӀахьа хьой, дуй. Дала мукъалахь, Дала лардойла вай цу хӀумашах, Дала лардойла вай. Иштта хӀума ду-кх, со бакъдерг дийцича, хӀинца хӀокху балха хӀоттавале чӀогӀа цхьа сатесна вара суна как раз хьалха шарахь яьккхина, оцу цхьана итальянчо яьккхина виза а яра, хӀокху цунах, хӀинца хӀокху шарахь, вукху шарахь аьлла, шенгенский виза а яра, хӀокху шарахь иштта аьхкенна, цига отпуск яьккхина, Европе вахана иштта, бойуш наха тӀе воьдуш, иштта виста а хуьлуш, цхьа марзо а оьцуш чекхвер ву бохуш вара со, хӀинца хӀокху балхахь бакъдерг дийцича, сайн дӀасавала аьтто хилахь тамаш хета суна. Но масане хуьлу, мер отпуск елла, къано аьхкенна цхьана дӀасавала аьтто бакъо лахь дуй, тӀаккха ва цигахь хьожур ву-кх со, Дала мукъалахь. Иштта хӀума ду-кх. ТӀаккха с утра хӀара селхана и Султанна и видео гича хенахь юха-юха цецвуьйлуш, цуьнга юха-юха хьоьжуш дуй, вала, суна сайна ма ца гӀетта оццул хаза аьлла. Соьга цхьамма накъосто хьаяийтина и ссылка. Сайна чул чӀогӀа цхьанний хаза ца хетта моьттуш вара со, но хӀокху накъостана суна чул чӀогӀа хаза хетта аьлла дуй. Делахь, Султан, ахьа хӀинца оццул ахь соьга Цхьа иштта къамел дича, хьуна а луьйш нах бер буй, хаьа суна, бойла хаьа, оцу дизлайкаш ю цу юккъахь хӀиттина а дуй. ТӀаккха ца кхеташ берш а хир бу. И шадерг дан а долуш яц, цхьа баккъал цхьа дог цӀена, иштта видео яздинера. Дела реза хуьйла хьуна, Дела реза хуьйла. ТӀаккха хьалха цкъа аьллера, кхаа иштта Ӏедал балхахь волчеран иштта, хӀун олу цунах, осторожное отношение ю, я хӀара ю, я важа ю, я хӀара. Но муха эр дара, адам дуй, ша вег, миччахь кхаьчча, кара ахча деъча, я кара дарж деъча, и ша вег, хӀо даг чохь вег раскрыться до цо. Гучуволу и, раскрыться до цо. И ду цо адаман хуьлуш дерг дуй. ТӀаккха сан кхетамехь иштта ду-кх, суна иштта хета-кх дуй. ТӀаккха хьаькамиг велахь, Ӏедал балхахь велахь, это такие же люди, такие же люди. ХӀинца вахьа ваьхьна, допустим, хӀокхе цхьана простой цхьа болх беш волу, цхьа механизатор болх беш волу стаг вахьа ваьхьна, резко цо цхьа председатель колхоза хӀоттича дуй, примерно цо лелош дерг, вукхо лелош дерг лело мега-кх цо. Дукха хьолахь схьахетарехь. Иштта адамийн ша хьаьжжина дуй, шега хьаьжжина дуй. ТӀаккха суна хета-кх иштта. Конечно, спорный вопрос шорта хир ду. Но тӀаьхьа а дуьйцуш Ӏийр ду вай, Дала мукъалахь. ХӀинца со болх дӀа ца дахь, болх тӀаьхьа висар ву, болх тӀаьхьа виса цхьа а аьтту бац, Дала. Ас таханен дӀаерзайо хӀара эфир, тӀаккха шорта нах вай чохь салам делар массаьрга а, ва алейкум ассалам, салам маршалла массаьрга а ду шу. Дала мукъалахь, иштта кест-кеста эфире долуш хӀума лело хьовсур ду вай. Английскими буквами Борз, видео, хӀун видео ю бохуш хьоьжуш ду. Английскими буквами Борз Барзаев бохуш ву, Султан бохуш стаг ву цигахь. Суна бакъдерг дийцича, цкъа а иштта вистхилла а вац, вайша а, даже мичахь Ӏаш ву ца хаьа, вай чохь хилар доцург. Цо иштта соьх лаьцна, иштта хӀокху цӀера лелош долу хӀуманах лаьцна, иштта видео йича хазахетта, иштта дӀаяздина-кх ас. Салам маршалла ду, Султан, хьоьга а ду, вежарий, йижарий, массаьрга а ду шу. Дала аьтту бойла шу, Ӏадика йойла. ТӀаккха аса тахана ца кхиахь, кхана, хӀун олу цунах, иштта о наборе команды, рабочей группы, иштта проект там «Даймохк онлайн» аьлла примерно яздина ас. Тахана Ӏуьйранна 4 даьлча дуьйна хьалагӀаьттина, хӀара хӀумаш язъеш ший, Ӏуьйра ламазна тӀекхаччалц бохуш, короче, иштта Ӏийна со, цундела цхьа кечам беш ву. Дала мукъалахь кхиахь ас тахана иза видео записать йина, прям конкурс еш, жюри йина, цхьа набор еш, иштта команда, иштта хӀума дале а суна, Дала мукъалахь кеста хьовсур ду вай. Ӏадика йойла.